Oto i nasza pierwsza liczba. 1. 1, 1, 1, 1, 1. 2. Lubię 2, lubię 2. 2 do 2. Truja, jak na wuja. 3. Można mówić truja, jak na wuja. 4. 4, 4, 4. Siedem, 8, 9, 10. Woda leci. Hej, to mi przypomina kształt liczby 0. 0 oznacza nic. Ja tu zrobię łódkę. Co, zrobisz łódkę? Okej. Dlaczego ona wraca do nas? Wiatr nią kieruje, wiesz? Co? Leci na środek jeziora. Leci powoli na środek jeziora. Patrzcie. Nie musimy. Dzieciaki, no zobaczcie. Ptaszek. Chyba szuka jedzenia. Ma kolor czarno-szary. A tu są dwa ptaszki. Patrzcie tam. To taki karmnik dla ptaszków. Tu ptak na desce będzie sobie siedział i jadł z tego. A jeśli Wam się podobało, zostawcie suba i lajka. No to zobaczcie, jaki